Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. Namhlanje sifunda kwincwadi kaZakhariya wokuqala, ivesi yesithathu. Yithi ke kubo, utsho uYehova wemikhosi, ukuthi buyelani kum. Utsho uYehova wemikhosi, ndobuyela kuni, utsho uYehova wemikhosi. Nangu umyalezo wothando lukamaxhoba ayakhawuleza, efuna abantwana bakhe babuyele kuye. Ukhuthaza abantwana bakhe uba mababuyele kuye kwezi end times. Uthi masibuyele kuye, uthi xa sibuyele kuye naye uzawubuyela kuthi. Xa ke esibiza into ethetha into yokuba ibikhona i-relationship ekuqaleni, xa sithi masibuyele kuye ibikhona i-relationship, ubuhlobo bubukhona. Uthi ke ngoku ke uzosibuyisela zonke izinto besisilahlekele, the relationship le, onathando njengoba besisukile kuye, noba ibiyintoni na ebisuse kuye. Sisithembiso esi esoba naye uzawubuyela kuthi, sizawuxolelwa ke. Nathi sizawusuka kwiindlela zethu ezimbi ebezisixabanise nomaxhoba ayakhawuleza, sifike sizilahle ezinyaweni zakhe, sithi sixolele mzali, uyasifuna. If kukho isizini uYehova afuna abantwana bakhe kuxelwa nini. Nakanjani ke kusasa, masenze njalo kusasa, sivukele ngothando nangobubele, sifike siyozitsho kuye inyembezi sithi sixolele, sonile ngokungakholwa kuwo, nezinto obungazithandi sixolele. God bless you. God loves you.